Dyma'r myfyrdod ar gyfer Tachwedd y 5. Gair o ras i ddechrau. Cofiwn fod Iesu Crist yn bresennol gyda ni nawr. Gofynnwn am help i agor ein colonnau i'w ras a'i dangnefedd. Amen. Wy'n mynd i ddarllen nifer o adnodau o benod 22 o Efengyl Luc. Daeth diwrnod cyntaf gwyl y bara croew, hynny ydy y diwrnod pan oedd rhaid aberthu oen y Pasg. Dyma Iesu'n anfon Pedr ac Ioan yn ei blaenau wneud y trefniadau. Ewch i baratoi swper y Pasg i ni, mwyn i ni gyd gael bwyta gyda'n gilydd, meddai wrthyn nhw. Be rwyt ti am i ni fynd i'w baratoi, medden nhw wrtho. Atebodd e, wrth i chi fynd i mewn i'r ddinas, bydd dyn yn dod eich cyfarfod yn cario llestr dŵr. Ewch ar ei ôl i mewn i'r tŷ y bydd yn mynd iddo, a gofyn i'r perchenog, mae'r athro eisiau gwybod ble mae'r ystafell westau, iddo ddathlu'r Pasg gyda'i ddisgyblion. Bydd yn mynd â chi fyny'r grisiau ystafell fawr wedi pharatoi'n barod. Gwnewch swper i ni yno. Ei ffwrdd â nhw, a digwyddodd popeth yn union fel roedd Iesu wedi dweud. Felly dyma nhw'n paratoi swper y Pasg yno. Yn gynnar y noson honno, eisteddodd Iesu wrth y bwrdd, a'i apostolion gydag e. Meddai wrthyn nhw, dwi wedi edrych ymlaen yn fawr at gael bwyta'r swper Pasg yma gyda chi, cyn i mi ddioddef. Dwi'n dweud wrthoch chi byddai i ddim yn ei fwyta eto, nes i'r cwbl gael ei gyflawni pan ddaw Duw wedi'r nasu. Yna cymerodd gwpan o win, adrodd gweddi o ddiolch a yna dweud wrth ei ddisgyblion, cymerwch hwn a'i rannu'r rhyngoch. Dwi'n dweud wrthoch chi fyddai ddim yn yfed gwin eto nes i Duw ddod i deyrnasu. Yna cymerodd dorth o fara, ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch ei thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion. Dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi. Gnewch hyn i gofio amdanau. Wedyn ar ôl bwyta swper, gafeilodd yn y cwpan eto a dweud, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd drwy fy ngwaed i, sy'n cael ei dywallt ar eich rhan chi. Ond mae'r un sy'n mynd i mradychu yn eistedd wrth y bwrdd yma gyda ni. Rhaid i mi, mab y dyn, farw fel mae wedi drefnu, ond gwair un sy'n mynd i'n mradychu. Yna dechreuodd y disgyblion drafod pwy ohonyn nhw fyddai'n gwneud y fath beth. Wel, dwi'n troi at adnod 14 yn y darlleniad yna. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd a'r apostolion gydag ef. Geiriau allan o'r hanes am y swper olaf yw'r rhain. Y swper hwnnw roes fod i'n swper ni. Y bwrdd hwnnw yw'r un roes fod i'n bwrdd ni. Mae pob cangen o'r eglwys Gristnogol sy'n dathlu swper yr arglwydd yn selio'r cyfan o'r dathlu ar yr hanes hwn. Mae gwahaniaethau mawr ac amlwg yn y modd a'r ffordd ac yn heli'r cymundeb ymhlith gwahanol adrannau'r eglwys Gristnogol. Yn un pegwn, yr eglwys babyddol a'i haimas. Yn y pegwn arall, capel bach angydffurfiol yng nghefn gwlad. Yn un, mae'r holl ysblander eglwysig ar ei orau, yn wisgoedd, miwsig, côr, llu o ffeiriaid, seremoniau, tra'n y llall ger symlrwydd moel bron, heb ddim ond yr elfennau symlaf. Emyn falle, gair o weddi, a phlygu pen a darllen adnod. Ond y gwahaniaethau amlwg, fe sylia eglwys San Pedr yn Rhufain, a chapel Soar y Cwm ei cymundeb ar hanes y swper olaf. Fel y byr Iesu gymryd bara gwyn i fod yn arwydd gweledig o ryw bethau mawr na ellid ei rhoi mewn geiriau. Dyma wna'r eglwys o hyd yn y cymyn. Bara yn dynodi'r corff a dorwyd trosom, gwyn yn dynodi'r testament newydd a cyfamod newydd yn ei waed e. A dyma ni unwaith eto yn cael y fraint o fod yn oedfa'r cymyn. Y fraint o dderbyn ei wahoddiad ef i ddod at y bwrdd. Cyn mynd ato, mae werth nodi un neu ddau o bethau am y swper olaf. Gan mae ar y digwyddiad hwnnw seiliwn ein cymyn, nid anfuddiol yw ei dwyn i gof eto. Yn y lle cyntaf, yng nghartref rhywun, y cynhaliwyd y swper olaf. Cartref pwy? Ni wyddom, ond cartref ydoedd y lle.
Wrth fwrdd mewn cartref yr eisteddodd Iesu Grist. Nawr, mi greda fod hyn yn bwysig iawn i ni sylwi arno. Nid yn y synagog na'r deml yma'i dechreuad a sylfaeni ein cymundeb, ond mewn goriwch ystafell a baratowyd yn y cartref iddo ef. Ambell dro byddaf yn sylwi ar eiriau mewn ambell gartref sy'n dweud Crist yw pen y tŷ hwn. Os nad yw'r geiriau ar barwydydd ein cartrefi ni, gobeithio bod yn wir am ein cartrefi. O blegyd nid un i wthio i'r seler neu'r atig yw hwn yn ein cartrefi. Lle oedd yw'r heini y byddwn yn gwthio pethau iddynt mwyn iddynt fod o'r golwg, neu felly mae yn hi ymwehafrif ohono beth bynnag. Mae yna ryw leoedd y byddwn yn gwthio pethau iddynt fel y bont o olwg pawb, os nad yw Crist yn y golwg ar ein heilwydydd. Cartref pwy oedd hwn yn yr hanes yma tybed? Pwy agorodd ddrws ei gartref Iesu yn y fan yma? Pwy bynnag oedd, rwy'n siŵr na fi ei eilwyd a'i gartre fyth yr un fath wedi'r noson honno. Does yr un cartref, yr un peth, wedi'r Iesu fod yno. Mae yna hanes am fyfyriwr diwynyddol, heb gar, yn mynd i gyhoeddiad yn un o eglwysi bach Sir Feirionnydd. Mynd o sadwn gyda'r bws a chyrraedd y fferm lle roedd yn aros a chael croeso tywysogaeth. Daeth amser noswylio a dangoswyd y llofft lle roedd ei gysgu, ystafell eang a hen wely mawr hen ffasiwn ynddi. Mi ddylech gysgu'n braf yn y gwely yma machgen i, oherwydd mae dyfnallt, elfed a DJ Lewis wedi cysgu yn hwnna. Roedd presenoldeb y cewri wedi sancteiddio'r gwely i'r hen wraig honno. Nid yr un gwely oedd iddi hi ar ôl iddynt hwy fod ynddo. Os yw hynny'n gallu digwydd gyda dynion, beth am gartre y bu'r arglwydd Iesu groeso a lle ynddo. Yn yr oes, pan oedd hi'n fraint cyfarfod prif weinidog, roedd un hyn gymeriad wedi siglo llaw gyda'r prif weinidog ac yn dweud wrth bawb, dyma i ti law gydiodd yn llawr prif weinidog. Na, does undyn na'r un lle'r un fath wedi'r Iesu fod yno. Wrth i ni ddod i'r capel i swper yr arglwydd, da cofio mae ar eilwyd, mewn cartref y mae gwreiddiau ein swper ni yma. Yr ail beth, edrychwn am funud eto ar y cwmni sydd yma. Teulu ydynt. Dyna'r ail beth, teulu ydynt. Gwir fod na un y ddau o'n yn perthyn o ran gwaed, ond mae'r Iesu'n ei galw i gyd, fy mhlant bychain. Nid yma'n bod yn perthyn trwy waed, na thrwy gyfraith. Mae'n yn perthyn i'w gilydd drwy berthyn iddo ef. Disgyblion yr un athro, deiliaid yr un brenin, defaid yr un bugail, eiddo yr un gwaredwr. Dyna pa mae'r rhain yn perthyn i'w gilydd, a mae bod yn perthyn iddo ef. Dyna'r gwir am y rai cyntaf i'n dathlu'r swper hwn, ond fe ddylai hyn fod yn wir o hyd o'n i ddyle. Sawl gwaith ydw i wedi pwysleisio mae teulu i ni yma ar yr eilwyd hon. Ond ni teulu sydd i ddod o amgylch y bwrdd. Mi fyddai'n gwneud cymundeb ar eilwyd ambell deulu, oherwydd nad ydyn nhw'n gallu dod yma i'r tŷ, oherwydd afiechyd efallai. Ac fe fyddai'r rhai yn mynnu, mae rhywbeth arbennig i'r eglwys, i'r teulu, i'w cymundeb. Dwi'n cydnabod nad eglwys yw cartref bobl, ond rhaid cofio fod y bobl yma'n rhan o'r teulu ac yn perthyn i'r eglwys. Gan gofio hefyd mae cartref oedd y man lle cychwynodd y cyfan. Nod pob eglwys ddylai bod yn deulu, ac os ydym yn deulu, dyna wahaniaeth mae hynny'n wneud. Rwy'n cyfeirio at hyn mewn angladdau ar rhai sy'n aelodau o'n teulu ni yma. Yng ngorffennol, Eglwys Capel Seion er enghraifft, mae yna hanes o'r ymgasglu a ddoli o gwmpas coeden y clos dros 300 mlynedd yn ôl, yn y cyfnod lle roedd angyd ffurfwyr yn cael ei hyrlyd. Mae'n siŵr mae yna deimlad cryf o deulu, teulu ysbrydol. Nid i bod nhw'n heiddi hynny falle, ond o'n nhw'n aelod o'r teulu am bod Iesu Grist yn rasol. Teulu gras, nid teulu heiddiant yw ei deulu,
Mae hyn yr un mwyn wir amdano ninau heddi. Cartref, teulu. Mae'r gyfarwydd y termau sydd yn gysylltiedig a hanes y bwrdd hwn. Ond y beth nesaf yn yr hanes yw yr un eisteddau ar ben y bwrdd. A'r trydydd peth, yr un eisteddau ar ben y bwrdd. Ef sy'n gwneud cartre yn gartre, yn gwneud teulu yn deulu. Ef sy'n rhoi arbenigrwydd i'r bwrdd hwn dros unrhyw fwrdd arall. Cristion yw'r term defnyddir i'n disgrifio, dilynwyr Crist, pobl Crist. Ond i ddaeth yn ddydd i ni ei ganmol Pa mor isel sy'n rhaid i ni suddo fel cenedl cyn bod ffrindiau'r Iesu yn dechrau ganmol i glodfori fe. Cofiwch y darlleniad poblogaidd mewn priodasau o'r llythyr cyntaf at y Corinthiaid, penod 13, pellef arwn a thafodau. Ond heb Grist ni dwi fi ddim. Hwn sy'n eistedd ar ben y bwrdd, ac wrth y bwrdd hwn y dysgodd ef un o'r gwersi mwyaf. Pan blygodd ac ymostwng i olchi traed ei ddisgyblion. Chwythau ddel eich olchi traed eich gilydd. Gostwng eiddrwydd yn dysgu maddeiant a cariad brawdol. A di ni yn fodlon gwrando. Nes i erioed ddeall y casineb rhwng protestaniad a chatholigion yn Iwerddon, doedd dim synwyr yn y peth. Cristnogion oedd y ddwy garfan. Dyle eich olchi traed eich gilydd. Cofiwch dwi'n sylweddoli mai defnyddio hynny fel esgus oedd nifer. Mae pobl wedi beio crefydd am ryfeloedd ar hyd y blynyddoedd, ond defnydd dyn o grefydd sydd ar fai. Efallai fod yr Iesu'n rhy fodern yn cyfnod ni. Nid ydym wedi cyrraedd yn agos at y fan yma i ef eto. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, hwy etifeddaint y ddeiar. A pobl yn hoes ni, yn Gristnogion ac anffyddwyr, yn rhy brysur yn cweryla a'r hyfela i olchi traed ei gilydd. Y rhai trigarog, y pirogalon, y tangnefeddwyr. Yr un sy'n dysgu hyn sy'n eistedd ar ben y bwrdd hwn, gan gyhoeddi i'w holl deulu mae gwasanaeth i'w nod y teulu. I fyd rhanedig clwyfwys, ddarniwyd, dyma'r unig un all gyfannu, yr un sy'n eistedd o'r ben bwrdd y cymun. Mwyn enw. Amen. Dewch ni gael gorffen gyda gair o weddi. Ble bynnag boen cyfoedion heddiw, rwy ti yno gyda chwi. A Dyw yn llon pob lle, presennol ym mhob man. Ie, Dyw felly wyt ti, Dyw sydd yn maddau, Dyw sydd yn caru, a Dyw sydd yn gofalu. Gofala am yr eglwysi yma. Roedd y fraich yn dyner amdano am y dyroi ni arweiniad ysbrydol. Cwyd y rhai sy'n teimlo iselder, cysura y rhai sy'n mewn galar, a lleddfa boen y rhai sy'n mewn gweiledd. Dyroi ni nerth i wynebu treialon yr wythnos sydd o'n blaenau, glanhau'n calonnau ag ystwythan meddyliau. Gwna ni'n offeryn dy neges di, a boed ni'n hymddygiad a'n ymarweddiad fod yn gymeradwy gen ti. Pwy wyr beth sydd o'n blaenau yn ystod y dyddiau a'r misoedd i ddod. Pwy wyr pa storm y bydd rhaid i ni wynebu. Fe wyddom y byddu dyn ein cynnal yn y storm hwnnw, garwed y bol. Dis ni ganfod y canol llonydd rwy ti'n ei gynnig yng nghanol stormydd oes. Gostega'r stormydd mewnol oedd i mewn i bob un ohonom. Cymorth ni arwen gormeswyr yr hen fyd yma, tuag at y tawelwch meddwl hwnnw, fel na bo mwy o sôn am ryfel. Arwain dy blant, tuag at fyd o heddwch. Gofyn yn hyn oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.